Thiaj li tau pom neb tias tau 40 tawm xyoo, 42 los 43 yom? Kawg 42 43 tej ntawd lawm. Plaub xyoos tej ntawd na. No yog niam tais na. Yog kawg, tau ntev tiag tiag li os. Ntev tiag li peb tuaj, ntev kawg os. Coj nkawd tuaj peb noj fawm na. Zoo siab tshaj plaws, tau ntev ntev xyoo lawm. Kuv nco mas, peb mus tom zoo, nco kawg, tseem nco kawg lub sij hawm ntawd. Ok, zoo siab hnub no rov qab tau tuaj nrog niam hlob Fwj Npis nkawd tau noj, peb sib ncaim tau 43 lub xyoo tau xyoo no, es rov qab tau sib ntsib dua zoo siab ua nkawd tsaug tias nkawd tseem muaj lub siab hlub kuv thiab tseem rov qab los nrhiav kuv tau tuaj nyob Sacramento no coj nkawd tuaj noj ib pluag mov na. Zoo siab, zoo siab rov qab pom koj dua niam ntxawm. Peb yog sib ncaim ntev ntev lawm tab sis mas xyoo no yog ib xyoo zoo kawg wb tuaj ntsib koj, rov qab tuaj reunite dua, peb mam li rov qab teem sij hawm peb mam rov qab tuaj mus ua si qhov qub chaw thaum ub peb mus na. Yog lawm, yog lawm.